novi Hyundai Santa Fe. Debelo zvuči Santa Fe. Tu ćemo lijevo. Nek sam sve ove pustio naprijed, da bi se mi sad tu našli. TG 20, ili bio pun gas 20, oj 21. Lagano samo pedaliram, praktički mu ništa ne pomaže, ovaj presto sam i dalje na 20-21. Tu pomažem bateriji zapravo, a ne snazi. Malo dodam, odmah skače na treću crticu. Mala je ovo baterija, a stara je. Automobil je kod mene 5-6 godina, tako nešto, a već sam ga rabljenog, izraubanog, ajmo reći, uzeo, kupio, nisam uzeo. Znate koliko je to davno bilo kad su još kune bilo u pitanju, koliko sam ga točno platio? Sad me puno pitate. Nisam siguran da je bilo 2000 kuna ili nešto u tom rangu. Od onda ga koristimo tako za ljetovanja i na putovanja. Kad treba u gepek stati auto, bicikl. Različno, fokusiram se sad na vožnju trenutno jer evo 5 banki nizvrdo na ovoj maloj gečkici. Nema regena. To je onako minus, ali kak izgled regen na ovome. Naknadno ne znam, originalu nema i eto. Što obožavam tek kad ih pustiš preko zebra, onda dobro da ne krenu puzat u rikverc. Sad smo već potrošili 1/4 baterije, možda malo i više. I automatski je maksimalna brzina, više nije 28, 29, 30, nego je 27, 28 km/h.